Wait a minute. Hold on, hold on. You ready? Give to me. You can't put it on there. What's going on? What's going on? מאנטאג עקב תשע"ט ברוכים הבאים בשם השם עיגון שטוב כפרים זיין די גאנצע חשובע עולם ס'איז א געוואלדיגע קידוש השם ווי מ'קומט אן אלע געגנטער זיך מחזק זיין בפרט אין די זומער טעג. מיר ווילן דערמאנען דעם נאכאמאל, אזוי ווי יעדער האט שוין געהערט נאכאמאל, ברוך השם די גאנצע שטאט רעדט וועגן דעם, וועגן די גרויסע דינער פון עיגון שיעור תורה אין 2 טעג מיטוואך. ס'איז א געוואלדיגע מעמד כבוד התורה, דער וואס קען קומען מחזק זיין, ברענגען די חברים, מ'וועט הערן איבער 40 שאלות פון רבי חיים קנייבסקי, אם ירצה השם די משגיח ר' משה וואלפסאן וויל זיך משתתף זיין, און אסאך אנדערע גדולי תורה. ס'איז א געוואלדיגע פראגראם, מיר בעטן יעדער צו קומען, דער וואס האט א קאר זאל קומען פאר די בית מדרש און נעמען נאך א איד מחזק זיין. היינטיגע שיעור איז א ספעציעלע שיעור דורך הרב הגאון רב בערל טויבער שליט"א, ר"מ בישיבת אור התורה ד'מאנסי, רעדן אויף די וויכטיגע ענין פון מה השם שואל מעמך כי אם ליראת השם. יעדער געדענקט ווי אלע יארן, שוין כמעט 30 יאר, ווי הרב הגאון הצדיק רבי עזריאל טויבער איז געקומען דא און אלע אנדערע פלעצער פון עיגון שיעור תורה און אלע מחזק געווען 1000 אידן די גאנצע וועלט, און יעצט איז נישט דא, איז ברוך ה' דאבות זאל זיין טאקע די שיעור לעילוי נשמתו רבי עזריאל בן אהרן, זיין א זכות פאר אים, פאר די גאנצע משפחה, מען זאל וויסן נאר בשורות טובות. יעצט האב איך די כבוד און זכי' אויפצורופן הרב הגאון רבי בערל טויבער פאר די היינטיגע שיעור. בסייעתא דשמיא וברשות כל הקהל הקודש, כ'וויל דא געבן א גרויסן שכוח פאר די מארגן, פאר די וואס האט שוין אוועקגעשטעלט אזויפיל טויזענטער טויזענטער שיעורים, און פאר מיר געבן די זכות צו שטיין דא, אזוי מ'האט פריער געזאגט, במקום אבותי, וואס שטייט דארט במקום שהתפללו אבותי, און אוודאי אין אזא פלאץ וואס מיין טאטע פלעגט דא שטיין, זכרונו לברכה, הריני כפרת משכבו, מיין טאטע פלעגט דא שטיין יעדנס יאר, אלע יארן שוין באלד 30 יאר, פלעגט ער זאגן דא כסדר אין טייערע ווערטער, און כ'ווייס נישט וואס מיינט ברא כרעא דאבוה, אבער דאס איז זיכער אז וואס מען רעדט, יעדע ווארט קומט פון אים, צו איך זאג עס יא צו איך זאג עס נישט, אבער ס'איז אטאמאטיש אזוי, ווייל. א גרויסן שכוח. אלע אלע אלעס וואס גייט, אלעס וואס האט אריינגעבלאזן אין די גאנצע וועלט אזויפיל חיות און אזויפיל קלארקייט און אזויפיל שטארקייט צו קענען לעבן און צו גיין מיט א פרישקייט און א ושמחת החיים, וואס דארף מער ווי טאקע ווי די פסוק פון די וואכעדיגע פרשה וואס מ'האט געשטעלט די נאמען פון דעם שיעור, און די פסוק הייבט זיך אן ועתה ישראל, משה רבינו רעדט צו אידישע קינדער אז מ'האלט שוין נאך אזעלכע פייערדיגע פרשות, מ'רעדט שוין, משה רבינו זאגט שוין גאנץ פרשת דברים ואתחנן, ס'האט געקאכט, מ'האט דאך יעצט געליינט שבת אזעלכע קאכעדיגע ווערטער, און עס גייט ווייטער, עס האלט נאך שוין טיף אינמיטן עקב וואס משה רבינו ברענגט ארויס נאכאמאל די גאנץ מעמד הר סיני וואס איז פארגעגאנגען נאך און נאך, ווען די אייבערשטער זאגט פסל לך שני לוחות אבנים, די צווייטע לוחות אינמיטן געבט ער א זאג דא ווי מען שטייט יעצט ועתה ישראל מה ה' אלוקיך שואל מעמך, וואס בעט די אייבערשטער פון דיר, כי אם, נאר, און איך וועל רעכענען אויס אזוי שנעלערהייט פינף זאכן, ליראה את ה' אלוקיך, מורא האבן פונעם אייבערשטן, ללכת בכל דרכיו, גיין אין די אייבערשטער'ס וועגן, לאהבה אותו, ליב האבן דעם אייבערשטן, ולעבוד את ה' אלוקיך, בכל לבבך ובכל נפשך, ניין ניין נישט סתם, מיט די גאנצע הארץ און מיט די גאנצע נפש, די כל כולו, און די פיפטע זאך איז דרך אגב די שנעלערהייט, די פיפטע זאך איז נישט מיט מצוות השם אלוקיך, פשוט אפהיטן אלע מצוות, תרי"ג מצוות געבן א היט אפ, דעטס אלל, דעטס אלל וואס מען דארף, יראת השם, אהבת השם, מסילת ישרים, ווייסט דאך יעדער איינער ווער ס'האט געלערנט אמאל מסילת ישרים די הקדמה, ברענגט ער די פסוק און ער רעכנט עס אויס בקיצור, און ער זאגט די אייבערשטער בעט פון א איד סך הכל פינף זאכן, יראת השם, אהבת השם, הליכה בדרכיו, דאס מיינט סך הכל אלע מידות טובות, נישט קיין זאך, נישט קיין כעס, נישט קיין גאווה, נישט קיין גארנישט, קיין עצבות, נישט קיין די אלע זאכן, דאס אראפ, ברוך השם עס איז היינט אסאך גרינגער ווייל בימינו עתה. איינער האט אים געטראפן אמאל א כעסן לעצטנס, די לעצטע 20 יאר נישט דא מער ברוך השם, ס'איז א נייע דור, ס'איז א וועלט וואס איז סאך גרינגער צו לעבן, ווער ס'געדענקט נאך יארן צוריק איז געווען א זאך וואס האט געהייסן כעס, איינער געדענקט אזא זאך נאך יענע יארן? יענע זאך וואס האט געהייסן געווען מענטשן גערעגטע מענטשן, היינט ברוך השם כעס איז over, עצבות איז over, נישט דא, איך טרעף א מענטש אין די לעצטע 20 יאר בעצבות, מען איז depressed, מען איז פרייליך, מען איז רואיג, כ'מיין נאכאמאל, ווען איינער קריכט מיר אויף די נערוון איז עפעס אנדערש אינגאנצן, אדער סתם היינט בין איך down, down איז עפעס אנדערש, down מעג מען דאך זיין, עצבות איז נישט דא, כעס, נאכאמאל, ווען ער נערווירט מיך, איך בין נישט אין כעס, דער מענטש נערווירט מיך נאר, איז דאס ללכת בכל דרכיו מיינט אלעס, און שלימות הלב. בכל לבבך ובכל נפשך, דער מענטש זאל זיין אינגאנצן איינגעטונקען אין דעם. לעבוד את השם אלוקיך בכל לבבך, דאס איז די פערדע זאך. און די פיפטע זאך איז, plain, לשמור את מצוות השם ואת חוקותיו אשר אנכי מצוך היום. אפהיטן אלע מצוות, נאר נישט קוקען אנדערש אויף, אקעי, ס'איז דא א שס, דא בבלי, דא ירושלמי, דא אלע חלקי שולחן ערוך, געב עס א היט אפ, מ'רעדט נישט קיין גרויסע זאכן דא, מ'רעדט נישט ווער ווייסט וואס, געב א היט אפ די מצוות, אלע פרעגן דיך שוין איך פארשטיי נישט, דאס איז א קיום מסילת ישרים ווער ס'ווייסט, ער גייט אריין בכלל אז וואס איז דער יושר אז די פיפטע זאך האט איבערגענומען תורה. די פיפטע, מסילת ישרים פרעגט דאך שוין די קשיא, די פיפטע חלק פון די פינף זאכן, דאס האט איבערגענומען כל, למעשה לאמיר עס רופן ninety nine percent פון לימוד התורה היינט, פון שס, ד' חלקי שולחן ערוך, אלעס איז פארנומען מיט די פיפטע זאך, שמירת כל המצוות, הלכות שבת, הלכות יום טוב, הלכות עירובין, הלכות פסח, יא, מצה, ד' מינים, וכו' וכו', איז פארנומען מיט דעם. די ערשטע פיר זאכן איז איין פראצענט, און ער פרעגט שוין די קשיא, איך פארשטיי נישט דאס, משה רבינו רעכנט אויף פינף זאכן און די עולם ליגט נאר אין די פיפטע, וואס איז מיט די ערשטע פיר? שוין, האט ער שוין אויף דעם געשטעלט דעם ספר זייער שטארק אז אז די אז אוודאי וואס הייסט וואס הייסט יראת שמים וואס הייסט אהבת השם בכלל, קודם כל די definition בכלל דערפון, וואס איז דאס? וואס איז דאס יראה און וואס איז דאס אהבה, יעדע זאך פארלאנגט א עקסטערע שמועס פאר זיך, אבער לאמיר קודם גיין אויף די איינע זאך, פשוט פשט אין פסוק, די גמרא פרעגט דאך שוין די קשיא, וואס הייסט דאס אלעס איז עפעס א קיום? וואס בעט זיך אייך דער אייבערשטער? קיום נאר דאס? פרעגט די גמרא וכי יראה מילתא זוטרתא היא, מען רעדט דא עפעס עפעס א קליינע זאך, עפעס אזוי קיום, איז בעצם די קשיא דאך נישט נאר אויף יראה, ווייל משה רבינו רעכנט דאך אויס פינף זאכן, so די פינף זאכן זענען עפעס נאר אזוי יראה מיט מצוה, וואס איז מיט אהבה? דאס איז יא מילתא זוטרתא, וואס איז הייסט אהבת השם נישט סתם, ער בעט דאך בעט ער ולכת בכל בכל לבבך בכל בכל לבבך ובכל נפשך ולעבוד את השם, ס'הייסט בכל לבבך ובכל נפשך מיינט אינגאנצן, מ'האט זיך פאריגע וואך געליינט אויך, מ'זאגט דאך עס יעדן טאג ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך, דאס מיינט ווי ר' חיים הקדוש זאגט, ס'טאר נישט בלייבן קיין איין ברעקל פלאץ פאר עפעס אנדערש. איין רגע, דער רמב ם זאגט עס זייער קלאר, טאמער איינער לאזט איבער ביי זיך ביי זיך אין הארץ פלאץ, ער האט ליב דאס און ער האט ליב עפעס אנדערש, הרי ביטל מצוות עשה. א לשון הרמב ם, כ'מיין ס'איז זייער א, ס'איז א פחד פון א רמב ם, אזוי דער רמב ם זאגט די מצוות עשה פון אהבת השם, דאס איז אלעס א קיום, אבער ס'איז דא, די גמרא ענטפערט אויף, די גמרא ענטפערט א תירוץ אויף צוויי פלעצער אין שס וואס די גמרא פרעגט די קשיא, איין פלאץ זאגט די גמרא אין לגבי משה מילתא זוטרתא היא לגבי משה רבינו, און די אנדערע פלאץ זאגט די גמרא אזוי ווי די מהרש"א דארט מסביר אז ער וויל, די גמרא דארט וויל ענטפערן נאך א תירוץ אז מה ה' אלוקיך אל תקרא מה אלא מאה. אז די אייבערשטער וויל הונדרעט ברכות, פרעגסט אז ס'איז א שווערע ארבעט, עס זאגן הונדרעט ברכות א טאג ווי עס דארף צו זיין, גייט עס ווערן, גייט עס זיין, גייט עס זיין קיום, דאס איז אזוי די מהרש"א מסביר דארט די גמרא. אבער לאמיר גיין על פי פשוטו של מקרא, איז דא דא איין נקודה קודם, וואס דאס ענטפערט זייער אסאך, אוודאי, אזוי ווי יעדע, אזוי ווי יעדע פסוק אין תורה איז דא פשוטו של מקרא און דא דרשות חזל, מדרשים, גמרות און נאך. דא איז די רמבן אויפן פלאץ איז מסביר זייער פשוט. די גאנצע המשך הפסוק, ס'גייט טאקע ווערן א קיום ווען מ'גייט ביזן סוף, ביז גראדע צוויי פסוקים, גיי ביזן סוף די צווייטן פסוק, די תורה הייבט אן ועתה ישראל מה ה' אלקיך שואל מעמך קיום, נאר די פינף זאכן, נאר יראת השם די אלע זאכן, אבער ער פירט אויס צום סוף צוויי ווערטער, קיום טאקע ליראת השם, ללכת בכל דרכיו, לאהבה אותו, ולעבוד את השם, לשמור את כל מצוות השם אשר אנכי מצווך היום, לטוב לך, דא ליגט א גאנצן אנדערע מעשה, די רגע וואס מען געט, מען קומט אן צו א נקודה דא, און מען הייבט אן כאפן איין זאך, וואס משה רבינו געט א זאג פאר כלל ישראל, זאגט ער, אידן טייערע, וואס מיינט עטס, מען רעדט דא, מען קאכט זיך אוועק דא, איך וויל אייך נאר זאגן איין זאך, די גאנצע געשעפט דא, די גאנצע געשעעניש וואס דרייט זיך ארום דא, אונז זענען געשטאנען ביים מעמד הר סיני, עטס האטס געזען אלעס, גראדע פאר די עולם וועם מען רעדט יעצט, איז שוין קיינער נישט געווען ביים מעמד הר סיני כמעט, חוץ די גאר יונגע, אבער זענען דאך אלע שוין, מ'האלט דאך שוין יעצט, די די גאנצע ספר דברים איז דאך גערעדט געווארן 37 טעג פאר ער איז אוועק, דאס איז גערעדט געווארן ראש חודש שבט, דאס איז געווען א חודש, א חודש מיט א וואך פאר פאר ז' אדר, פאר משה רבינו איז נסתלק געווארן, און דאס איז שוין געווען סוף פערציג יאר אט אט פאר אריינגיין. און גלייך נאכדעם זענען דאך אריין, זענען דאך אידן אריין קיין ארץ ישראל, און דעמאלטס איז שוין געווען די גאנצע יוצאי, אלע יוצאי מצרים אויסער די געציילטע זענען דאך שוין נישט דא געווען, ס'הייסט די אלע זענען געשטאנען ביים מעמד הר סיני שוין איז נישט געווען עכט, אבער ס'איז נאך געווען די דור ראשון, און ער זאגט עטס האטס מיטגעלעבט א זאך, עטס האטס געזען אזויפיל, אבער איך וויל זאלסט כאפן איין זאך, וואס אויב דו כאפסט נישט דאס האסטו גארנישט געכאפט, און אויב דו כאפסט דאס האסטו אלעס געכאפט. געדענק איין, די גאנצע מעשה, הכל בכל, אלעס וואס דרייעט זיך ארום איז איין זאך, ס'איז לטוב לך, מען מיינט דיך און דיך און נאכאמאל דיך. מען מיינט פשוט, עס הייסט אזוי, דא דער באשעפער האט אוועקגעשטעלט א וועלט, די גאנצע בריאה וואס בעצם שטייט איך און די מהר"ל זאגט איך, מיין טאטע האט עס געקאכט אין דעם אלע יארן אזויפיל, אז ביים מעמד הר סיני האבן עס אידן געזען. ביים מעמד הר סיני איז נישט פשוט די גאנצע ברען און די גאנצע קאכעניש וואס אידן האבן דעמאלטס אנגעהויבן איז אנגעקומען צום מעמד הר סיני און מען האט געשריגן נעשה ונשמע און דער אייבערשטער האט געזאגט מי גילה רז זה לבני און די גמרא זאגט דאך אז ביים מעמד הר סיני האט דער אייבערשטער אויפגעהויבן דעם גאנצן בארג וכפה עליהם הר כגיגית אם קבלו התורה מוטב ואם לאו שם תהא קבורתכם. און תוס' פרעגט דאך שוין גלייך איך פארשטיי נישט. משה רבינו חזר'ט יעצט איבער, יעצט געהאט פאריגע וואך און די וואך ווייטער, וואס גייט איבער די גאנצע מעמד הר סיני. כלל ישראל גייט דאך ארויס פון מצרים און ס'ברענט דאך זיי, ס'ברענט דאך זיי, זיי ווילן, זיי ווילן, זיי פרעגן דאך משה רבינו ווי ווי איז די תורה, האסט דאך אונז צוגעזאגט א תורה. און משה רבינו זאגט מען דארף ווארטן 49 טעג, און ס'שטייט זיי האבן אנגעהויבן צו ציילן די טעג, ס'האט זיי אזוי געברענט אז זיי האבן פשוט געציילט די טעג. האט אזוי געברענט און פשוט געציילט געציילט די טעג, מען זאגט אזוי ווי אזוי שטייט דאך אין דרשות הר"ן זאגט דאך דער ר"ן אז פון דארט שטאמט די גאנצע מצוה פון ספירת העומר און עס האט זיי אזוי געקאכט און עס האט אזוי געברענט אז זיי האבן אנגעהויבן ציילן טעג ווען האסט אונז צוגעזאגט א זאך ווי איז עס אונז דארפן די תורה און עס איז געגאנגען און האבן געציילט למעשה מען קומט שוין אן מען האלט שוין ביים מעמד הר סיני משה רבינו זאגט רבותי מען גייט שוין צוגיין דארטן, מען האלט שוין ביום הזה באו מדבר סיני, עס איז א' סיוון, מען קומט אן ביום הזה באו, קומט מען אן צום מעמד דארט שטייט כפה עליהם הר כגיגית, הייבט אויף דעם בארג, קבלו התורה מוטב ואם לאו שם תהא קבורתכם, איך פארשטיי נישט, פרעגט זיך שוין תוספות, וואס פעלט אויס א כפייה, זיי האבן דאך עס געוואלט, זאגט זיך די מהר"ל, זי איז, מיין איז אסאך תירוצים אין ראשונים, אבער די מהר"ל גייט דאך מיט א מהלך וואס אזויפיל חסידישע ספרים קאכן אין דעם אזויפיל. יעדער אויף א אנדערע וועג, תפארת שלמה ברענגט צו ווייניג שפת אמת אסאך מאל אין אנדערע שפראכן, זאגט ער אבער די יסוד שטייט אין מהר"ל אז די כפייה ביי מעמד הר סיני איז בכלל נישט געווען באופן וויאזוי מען טייטשט פשוט די גמרא, אזוי ווי יעדער מאמר חז"ל קען מען טייטשן plain אז ס'איז געגאנגען אויף א אופן, האלא, נעמט עס די תורה איז גוט, אז נישט ווארף מיך אראפ דעם בארג, און דאס איז דאך פשוט פשט אזוי מיט די לשון הגמרא, כפה עליהם ותיצב בתחתית ההר, כפה עליהם הר כגיגית, קבלו התורה מוטב, ואם לאו, אבער אלע פרעגן דיך אויב אזוי. ס'שטימט דאך נישט די לשון. קבלו התורה מוטב ואם לאו, שם תהא קבורתכם, דארף שטיין פה תהא קבורתכם, וואס מיינט די שם? זאגט די מהר"ל אזוי פשוט, די כפייה איז נישט געווען קיין כפייה באופן די plain ע פשוט'ע פשט. ס'איז דא צוויי מיני וועגן וויאזוי מ'קען צווינגען א מענטש. צוויי מיני וועגן וויאזוי א מענטש קען ווערן געצווינגען אין א געוויסע זאך. איין וועג איז פשוט. האלא, טוסטו וואס מ'דארף אז נישט, איך האב א ביקס דא. ס'דא א אנדערע וועג. אלס א משל, יא, מ'זאגט א לסבר את האוזן, לסבר את האוזן זאגט מען אז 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 געווען א איד, גערופן זיינע קינדער, ער האט געהאט אפאר אפאר קינדער אינגעלייט, זאגט ער הערט מיר צו טייערע קינדער, איך וויל ענק מודיע זיין, איך האב, איך ווייס נישט עטס האטס געוויסט פון דעם ביז היינט, איך וויל ענק מודיע זיין, איך האב א גאס מיט הייזער וואס באלאנגט פאר מיר. וואס וויל ער? קינדער קוקן אן קיינמאל נישט געזעהט טאטע, ער האט עס געהאלטן א סוד, private, איך האב איך בין א גרויסע עושר, איך האב אסאך הייזער, און איך וויל ענק יעצט געבן א געוואלדיגע געלעגנהייט, עטס זענט דאך אלע, עטס זענט דאך אלע משפחות, איך וויל פון יעדעם איינעם געבן פון ענק א מתנה א הויז, איך גיי געבן directions ווי דאס איז, ס'איז דא א גאנצע גאס, א לאנגע גאס, די גאנצע גאס איז מיינס, איך האב עס געבויט, עטס קענטס און גיין choose ן, יעדער איינער קען נעמען אויס, נעמטס מיט stickers מיט די נעמען לייגטס ארויף אויף יעדן הויז א, אויף וועלכע הויז דו ווילסט לייג ארויף א צעטל און די הויז איז דיינס. די קינדער גלייבן נישט אהער, קוקן זיך איין דעם צווייטן, דו האסט געוויסט? זאגט ער יא, ס'איז א לאנגע גאס, אסאך הייזער, עס זענען פינף קינדער אבער דארט דא אסאך, דארט דא פופציג הייזער, יעדער איינער. שוין, ארלעדיגט! טאטע זאגט אז ער געט זיי א direction ווי צו גיין, די גאס הייסט אזוי און אזוי, און ער זאגט זיי, און ער באגלייט זיי ארויס, און אזוי ווי ער ענדיגט סוף שטאט, ער זאגט זיי okay, גייטס, גייטס אהין דארטן, און happy choosing, וועלטס א הויז, אזוי ווי זיי גייען, און אזוי ווי זיי, פאר, ממש אזוי פאר ער געזעגנט זיך, געט זיך אזא בייג צו צו זיי, איך וויל ענק נאך זאגן איין זאך טייערע קינדער, ער זעט דארטן די, עטס קומטס דארט אן אהין, עטס קענט choose ן וואס עטס ווילטס, וועלכע הויז דו נעמסט איז דיינס, אבער איין זאך, זעסט א הייזקעלע, זעסט א, זעסט א הויז, א ברוינעם טיר, דאס נישט, דאס ריר נישט אן, אזוי, נישט קיין חילוק וועלכע טיר ס'איז, נעם א ווייסע טיר, א געלע טיר, big deal, ברוינע טיר, א חילוק, קלייניקייטן, מאכט א עסק פון קלייניקייטן. נישט לעבן אין א box, ס'איז גוט, ארלעדיגט, פיין, אבער זיי גייען, קומען דארט אן צום גאס, און ס'איז ממש, איך קען נישט גלייבן וואס זיי זעען, קומען טאקע אן, זיי follow ן די directions, זיי קומען אן צו די גאס, הייבן אן אריינשפאצירן, אזוי ווי די טאטע האט זיי געזאגט, א לאנגן גאס, דרייעט זיך אינמיטן, אבער זיי הייבן אן אריינשפאצירן, זעען גלייך דארטן, גלייך אנפאנג זעט מען א הויז, אזאנס און אזעלכס, אבער א הערליכס, די טאטע האט זיי פארגעזאגט איין זאך, פארשטייסט אליין, די אלע הויזער זענען פארמאכט. מען קען נישט, מען קען נישט אריינגיין, קענסט באטראכטן פון דרויסן, קענסט לייגן א צעטל, choose וועלכע דו ווילסט. קומט דארט אן, ער באטראכט דעם הויז, ער באטראכט, באטראכט דעם ערשטן הויז וואס הייבט זיך אייביג דא צווישן די פינף, דאך אייביג דא די מענטשן וואס ווערן שנעל excited, זאגט איינער דא גלייך, דאס, דאס איז מיינס, נאר איך קוק מיך ביסט נארמאל, מען האט דאך נישט געזען די איבעריגע, אפשר קומט שענערס, כ'מיין וואס, וואס שפרינגסטו שוין, ס'איז דאך אייביג דא די compulsive מענטשן וואס גייען, ער וויל שוין, ווארט, ווארט, ווארט וואס איז זיין, לאמיר זען וואס קומט, ארלעדיגט, מען גייט ווייטער און עס קומט אים די נעקסטע צווייטע זעט ער נאך א מזל כ'האב נישט גענומען יענע. הערליך! ס'איז נאך סאך שענער, א ממש א פאלאץ, שטאקן, הערליך, די פענסטערס, א וואסער פון די front, בלומען פון די זייט, די נעקסטע, די דריטע, די פערדע, ס'ווערט שענער און שענער פון הויז צו הויז. נאך די פיפטע הויז, זיי שפאצירן אריין טיפער, רופט זיך אן איין ברודער, ווייסט דאך אייביג דא דער וואס דארף באמערקן יעדן זאך, רופט זיך אן איינער, האסט באמערקט, אונז האלטן שוין ביי די פיפטע הויז דערווייל, די אלע הייזער האבן ברוינע טירן. זאגט ער, נו וואס איז? האסט געהערט די טאטע זאגן? okay, זיי באלד נישט, מסתם קומט בעסערס טאקע, דאס איז טאקע די טאטע געוואלט, ער האט מורא געהאט זיי גייען נעמען די ערשטע פאר, ס'קומט מסתם שענערע שטיקלעך, האט ער געוואלט זאל מען גיין ווייטער, מסתמא, איך פארשטיי, לאמיר גיין ווייטער, מען וועט גיין, מען גייט ווייטער, זעקס, זיבן, אכט, און ס'איז טאקע אזוי, ס'ווערט שענער און שענער פון הייזקע צו הייזקע, ביים גאס, ביים דריי פונעם גאס, דעם צענטן הייזל דארטן, און יענער שטאנען האט עפעס א כאטקע, זעט אויס עפעס זייער שארית הפליטה הייזער, דא זעט מען עס ווייניג, ווען ס'איז אין מאנסי, איז ווער ס'איז אמאל באזוכט מאנסי די לעצטע פינף צען יאר, זעט עס כסדר, פארסט אריין אין א גאס שטייט אזעלכע הויכע הויכע באמבעס וואס מ'האט יעצט ארויפגעצויגן, עפעס אינמיטן צווישן איין קייל און צווייטן שטייט עפעס א אלטע הויז וואס איז נאך געבליבן אזוי פון זעכציג יאר צוריק, די אלטע מאנסי הייזער ווער ס'ווייסט איך מיין, די אלטע די. און מען ווייסט מען ווייסט אז די שאלה איז נאר די יאר אדער נעקסטע יאר, די נוסח גייט דארטן על אחת כמה וכמה, אויף די פלאץ פון יעדע איין הויז קומט ארויף כמה וכמה הייזער, מען בויט אויף דעם אסאך, אבער מען קומט אזוי ביים דריי זעט ער די צענטן הויז דארטן, א כאטקע אזא שיירא א כאטקע גארנישט, באוואקסן מיט גראז און נישט, עפעס א קליינע דאס איז פארקלעבט מיט פלעסטיק מיט קאוטש, כמו bungalow הויז עפעס אינצווישן, ס'גוט. זיי קוקן עס ניטאמאל אן, אבער ווייסט איך ס'איז אייביג דא די די פרומע, ווייסט רופט אן, האסט עס באמערקט, יא? דאס איז די ערשטע הויז וואס האט נישט קיין ברוינע טירן, שוין הער אויף, נערוויר נישט יעצט, לאמיר גיין, מ'גייט ווייטער, מ'קוקט ווייטער, ענדיגן די גאס, נאך פופציג הייזער, דורכגעקוקט די גאנצע גאס, זענען אלע פארגאפט, וואס הייזער איז דא, ס'איז געווען אזוי טאקע אפאר הייזקעלעך געבליבן אזעלכע אלטע כאטקעס, אבער אלע הייזער שיין, ס'הער. און ס'הייבט זיך אן די גאנצע שמועס, זיי שטייען דארט אינמיטן רופט זיך אן, אבער האסט באמערקט, ס'הייסט איך אייביג דא די פרומע, דו האסט באמערקט, די אלע, די אלע שיינע פאלאצן, די אלע האבן ברוינע טירן, און די אלע, און דא הייבט זיך אן א גאנצע, הייבט זיך אן א שמועסעריי צווישן די פינף חברה, א גאנצע קאכעריי, די, די, וואס מ'גייט דא טון דא, און די איינער זאגט, דער טאטע האט אונז אנגעזאגט, הער אויף, דו ביסט נישט נארמאל אינגאנצן, יא, וואס הייסט, דער טאטע וויל אונז זאל מיר נעמען די כאטקעס, איך פארשטיי, ער האט דאך אונז ליב, ניין? ער וויל דאך, ער האט דאך אונז געגעבן פארוואס? זאל מען אריינגיין אין די כאטקעס דארטן? ער, וואס וויל ער? ער האט זיכער, ער האט זיכער נישט געמיינט דאס, און איינער רופט זיך אן נאכאמאל, ביסט זיכער? נאכאמאל פארקערט, דער טאטע האט געזאגט מען זאל נעמען דעם מיט די ברוינע טירן, ניין? ביסט זיכער האסט געהערט? ניין ניין ניין, ער האט געזאגט קלאר מען זאל נישט, נאכאמאל, ער האט געזאגט מען טאר נישט, אדער מען זאל נישט? מען הייבט אן האנדלען, ווייסט זיך כנוסח, מען הייבט אן דיעלן אהער אהין, זיי שטייען דארט און קאכן זיך ארום, וועלכע הויז נעמט מען? אינמיטן וואקסט ארויס א מענטש ערגעץ, געבט א קום אריין א מענטש, זאגט ער, ווער זענט עטץ? עטץ זענטס קינדער פון די באבאס? יא, ווער ביסטו? זאגט ער, איך וויל ענק עפעס זאגן, ענקער טאטע האט ענק אהער געשיקט, אמת? זאגט ער, יא, ווי ווייסטו? איך ווייס, ער האט ענק געזאגט עטץ זאלטס וועלן א הויז, זאגט ער, ער האט ענק אנגעזאגט עפעס פאר ער האט ענק, פאר ער האט זיך געזעגנט מיט ענק האט ער ענק עפעס אנגעזאגט? ער האט אים אנגעזאגט, ער האט אים אנגעזאגט נישט צו נעמען די ברוינע טיר, יא? איך וויל ענק נאר זאגן א זאך, איך שטיי דא, איך האב אויף מיר א ביקס, איך וויל ענק זאגן איין זאך, איך שטיי דא, טאמער איינער דערוואגט זיך צוצוגיין צו א הויז, צו איינע פון די שיינע פאלאצן מיט די ברוינע טירן, ווערט ער געשאסן אויפן פלאץ. so, עטס קענטס טון וואס עטס ווילטס, עטס האטס א בחירה, אבער איך בין דא watcher. יעצט די חברה האבן פארלוירן, זיי האבן מער נישט קיין בחירה, איך מיין ער גייט, ער ווייסט קלאר טאמער הייבט אן גיין צו יענעם הויז באקומט ער א קויל אין קאפ, דאס הייסט כפייה, אויס בחירה, דאס הייסט כפייה, צווינגען. אבער ס'דא א צווייטע וועג פון צווינגען, אנדערע וועג, וואס וועט זיין ווען די צוויי, ווען דער מענטש וואקסט ארויס דארטן, דער מענטש קומט זאגט, ווער זענט עטץ? עטץ זענטס קינדער פון די? יא. ענקער טאטע האט ענק עפעס אנגעזאגט? יא. איך וויל ענק עפעס זאגן. קומטס, קומטס מיט מיר. קומטס מיט מיר. ער נעמט זיי ארויס צוריק צום אנהייב גאס, ער נעמט א לייטער, ער גייט צו צו די ערשטע הויז, א שיינעם פאלאץ, פארמאכט, מען קען נישט אריינגיין, ס'איז אלעס פארשפארט, אלע פענסטערס פארהאנגען, ביי די back איז דא איין פענסטער. אויפן דריטן שטאק, א קליינע פענסטער, ער לייגט אהין דעם לייטער און זאגט פאר איינער פון זיי, קריך ארויף, קוק אריין! ער קריכט ארויף, ער געבט א קוק אריין אין back window, אזוי אויפן דריטן שטאק,. ער פרובירט זיך דארט, ער קען נישט גוט, ער פרובירט זיך אנצושטרענגען, ער קוקט און קוקט, און פלוצלינג אזוי ווי ער קוקט, פלוצלינג געט ער אזא קוויטש, ער פליעט אראפ דעם לייטער, הייבט אן לויפן. ברודער פרעגט, וואו לויפסטו? איך קען נישט ענטפערן, גיי אליינס ארויף, גיי קוק. דער צווייטער גייט ארויף, די זעלבע מעשה. א פחד נורא! וואס איז? האט זיך פשוט אויסגעשטעלט א מורא'דיגע זאך, די הויז איז נישט קיין הויז. פון דרויסן איז א הערליכע הויז, אינעווייניג shelled out, ס'איז גארנישט דא, ס'איז א גרויסע shell פון דרויסן, נישט דא גארנישט, ס'איז דריי שטאק, ס'נישט דא קיין floor, ס'נישט דא קיין ווענט, ס'נישט דא גארנישט, א טיפע גריב אראפ, קוקסט אריין פון די back פענסטער, דו זעסט, איינמאל געכאפט וואס ער זעט, זעט ער א ריזיגע box, און פון די back window קען ער נאך זען די front טיר אויך, ער זעט ס'איז טיף א גריב אראפ, אונטן שפיציגע שטיינער טאנצן דארט ארום שלענג, tigers, רחמנא לצלן, נורא נוראות, ס'האט אים געכאפט אזא פחד, ער האט אפגעיאגט פון דארטן, ער זעט נאך אז די front טיר איז אויסגעשטעלט, ער קען דורכקוקן דעם הויז, זעט ער ווען איינער מאכט אויף דעם טיר, געט נאר א מאך אויף דעם טיר, איז גלייך דא אזא הגליטשע דארט אזוי, געט נאר א מאך אויף דעם טיר, איז דער איז no way back. דאס ער לויפט, ער זאגט קומט זיך אן גאס די צווייטע הויז, צווייטע הויז די זעלבע מעשה, די דריטע הויז, ער גייט צו, ער קריכט דארט צו צו דעם צענטן הייזקעלע דארטן, די קליינטשיגן וואס קוקט אויס אינדרויסן אזוי, און ער קריכט צו דארטן, דארף נישט קיין לייטער, ס'איז גענוג צוצוקריכן מיט די פיס דארטן, ער געט א רייס אויף איינע פון די bags דארט איבער א פענסטער, קוקטס אריין. דארט איז, פון דרויסן קוקט עס אויס געפערליך, ס'איז דווקא אזוי פארשטעלט, אינעווייניג איז דאך משונה'דיג, אינעווייניג דארט טוט זיך אפ אוצרות, דאס לאז איך ענקער דמיון אליינס ערלעדיגן, וואס דארט איז אלס דא אינעווייניג, יא, ממש, יעצט ער ווייזט זיי ווייטער און ווייטער, ער ווייזט זיי הויז ביי הויז, ער שטעלט זיי צוריק אויף די front פון די גאס און ער זאגט, עטס האטס געזען וואס דא גייט פאר? Happy choosing and have a nice day, און ער גייט. זיי בלייבן יעצט צוריק דארט, צען מינוט זענען זיי דארט געשטאנען, און זיי האבן זיך גע'ישוב'ט וואס צו טון. זיי שטייען דארט צוריק צען מינוט, זיי שטייען דארט צען מינוט שפעטער, און ס'איז א אנדערע מעשה. די זעלבע הייזער וואס האט פריער געצויגן, און ס'האט געצויגן, און ס'איז געווען אזוי אינטערעסאנט, און ס'איז געווען אזוי מורא'דיג, און ס'לוינט זיך, און מ'האט נאר געדארפט טרעפן דעם היתר און דעם וועג וויאזוי צו קענען פארשאפן דעם וועג וויאזוי עס צו האבן, ווייל די אנדערע זאך, האט יא געמיינט, נישט געמיינט, אהער און אהין, ס'איז געענדיגט. אויס בחירה. ס'איז כפייה. כפייה אויף געצווינגען אויף א אנדערע וועג. מען קען צווינגען מיט א ביקס, מען קען צווינגען מיט וואס, כ'האב דיר plain געוויזן וואס גייט פאר אינעווייניג. כ'האב געעפנט אלע, קום, קוק אריין, קוק אריין וואס גייט פאר. איינמאל דו קוקסט אריין, דו זעסט וואס דארט ליגט אינעווייניג. דו זעסט וואס דארט ליגט אינעווייניג פשוט, דו מען זעט דעם גאנצן אינעווייניג, ס'טוישט זיך די גאנצע בילד. די זעלבע זאך וואס א מינוט, די רגע וואס א מענטש ווייסט וואס דא גייט פאר, א מענטש וואס ווייסט וואס ליגט ביי מעמד הר סיני זאגט די זאגט די מהר"ל און ביז אלע ספרים נאכדעם זאגט מהר"ל אז ביי מעמד הר סיני ווען ס'שטייט די כפה עליהם הר כגיגית איז בכלל נישט געווען באופן אוודאי פשטות הגמרא אין גמרא יוצא מידי פשוטו אבער די פשט איז די אייבערשטער האט געעפנט אלעס נישט ער האט זיי געזאגט קבלו התורה מוטב אם לאו שם תהא קבורתכם, זיי האבן געזען מיט די אויגן קבלו התורה מוטב אם לאו, ביסט נארמאל ואם לאו גייסט אריין גיין דארטן שם אין די הייזקעלע דארט דארט ווערסטו דיך באגראבן דארט ווערסט דיך צופליקט אויף שטיקער. די אייבערשטער משה רבינו רעדט יעצט צו כלל ישראל זאגט איך וויל ענק זאגן איין זאך די רגע וואס מען ווייסט וואס גייט פאר ס'איז לטוב לך. וואס מיינט אונזער לעבן און היינט אויב דאס איז געווען א ארבעט מסביר צו זיין אין די רמב"ן צייטן אדער משה רבינו פאר כלל ישראל שפעטער וואס זאל מען זאגן היינט? וואס הייסט לטוב לך? ווען די ווען זאגן פאר ווען א ווען מען לייגט זיך אריין אביסל אמת'דיג צו דערהערן די טיפקייט וואס איז אונזער לעבן? כלל ישראל איז געשטאנען מען האט דעמאלטס געזען די גאנצע תכלית פארוואס די אייבערשטער האט באשאפן א וועלט בכלל. כ'האב עס באשאפן די וועלט נאר פאר דיר. נאר פאר דיר! מיין גאנצע ציל פון די גאנצע בריאה איז נאר פאר דיר, ווי דער שפת אמת זאגט דארטן ביי שבועות די זעלבע זאך, ער האט אויפגעהויבן כפה עליהם הר כגיגית זאגט ער די גאנצע וועלט, די יצר הרע שטייט דאך נדמה להר, ער האט עס איבערגעדרייט און געזאגט קוקטס אריין ס'איז גארנישט דא דארט, ס'איז גארנישט דא דארט, כ'וויל דיר ווייזן וואס דא ליגט, ס'איז די גאנצע זאך איז באשאפן געווארן, די גאנצע וועלט איז אוועקגעשטעלט געווארן נאר פאר דיר, פארוואס? איך ווייס אז ס'גייט זיין א שווערע וועלטל, איך ווייס אז מ'גייט ארבעטן, איך ווייס מ'גייט זיך מוטשען, איך ווייס ס'גייט זיין אלע מיני שוועריקייטן, שוועריקייטן איז ווייטער די זעלבע זאך, א מענטש, פרעג א מענטש, זאג מיר, ס'איז שווער צען אלפים איז שווער אויסצוגעבן? א מענטש, א ticket קאסט 110 דאלער, כ'ווייס דא איז א טייערע, זייער טייער די parking דא אין בארא פארק, ס'קאסט 110 דאלער א ticket, ווי אונז האבן דא ביליגע parking spots. יעדער נאר פארקינג סך הכל נאר 35 דאלער, סאו מען כאפט א טיקעט דריי פיר מאל א יאר איז סך הכל הונדערטער פאר פארקינג נישט געפערליך, דא אין בארא פארק איז זייער טייער, אבער ס'איז אז ס'דא א טיקעט וואס קאסט 200 דאלער 500 דאלער זייער שווער צו באצאלן, און אז מ'וועט געבן א קנס פאר א מענטש פון צען אלפים, זייער שווער, א שווערע זאך, אבער עס איז קיינמאל נישט געווען א מענטש ארויסקומען פון באנק זאגן שווער שווער, וואס איז? זאגט ער, אה גארנישט כ'האב דא אריינגעצאלט דא 10,000 דאלער, ווי האסטו אריינגעצאלט? זאגט ער, צו מיר אין account אריין. זאג איך, נישט כ'האב עס invested, קיינער, כ'האב אריינגעצאלט, נו, כ'בין אריין מיט צען אלפים, ארויס מיט א slip. חכם, דו האסט עס אריינגעלייגט ביי דיר ביי דיר אין account, ניין? כ'האב עס אריין, די לטוב לך ברענגט דא אריבער, געבט דא א טויש אריבער די גאנצע מין וועג וויאזוי אונז לעבן מיר. מען קען עס אראפלייגן אויף אנדערע נוסח המשי, אז פון פארן, עס איז אמאל געפארן, מען זאגט ווער נישט, כ'מיין די היינט איז דאך א וועלט פון ווער פליעט נישט און ווער פליעט, מען פליעט דאך א גאנץ יאר, איז אמאל ווער אמאל טועם געווען א אויף א פליגער ווען מען זיצט און מען פארט א רייזע קיין יוראפ אדער קיין ארץ ישראל, א לאנגע וועג, א לאנגע וועג across the ocean. און פארשטייט זיך ס'איז א א לאנגע וועג דארטן וואס ס'ווערט אינמיטן נאכט לעשט מען אויס די לעקטערס און אלעס יעדע איינער פארשטייט זיך איצט אזוי אונז אידעלעך אונז קומען ארויף אויפן plane אונז קומען ארויף מיט אונזער זעק און אונזער פעק קיין עין הרע ברוך השם יעדער שלעפט זיך מיט כ'מיין כאטש דריי גמרות כ'מיין האפט מען דאך כאטש איינס אריינקוקן אדער שלאפן דערויף כאטש ס'איז פשוט זייער שווער צו שלאפן אויף א פליגער מ'נעמט א גמרא האפסט ס'וועט ארבעטן דארטן אבער מ'נעמט מיט אלע. איך ווייס נישט, איך האב אמאל געזען, ביי מיר איז עס אויסגעקומען אפאר מאל, איך וואונדער מיך אייביג ביז היינט וויאזוי דאס ארבעט, ווען זעצט מיך אוועק און לעבן מיר זיצט עפעס א גוי דארטן, עפעס א אינגע שייגעץ אדער עלטערע, איך ווייס נישט צו זיי זענען געמאכט פון פלעסטיק אדער וואס, ער געט זיך א זעץ אוועק, דאס הייבט זיך נישט אויף פאר 12 שעה, וויאזוי מען מאכט דאס ווייס איך נישט, וואס ער זעצט זיך אוועק דארט קומט ארויס פון א קליינע טאשקע וואס האט קליין האט נישט קיין זעק און קיין luggage, נאך א מזל, איך האב הנאה אז ער זיצט לעבן מיר אזוי האב איך זיין פלאץ אויכעט פאר מיינע, אונז קומען דאך אלע מיט דריי luggages. פארשטייט זיך ס'הייסט נאר handbags מיט א personal item מיט מיט חוץ דעם דא האט אלעס אין תפילין. איינער א steward האט מיר אמאל געפרעגט tell me what's this pillows זאגט ער יעדע איד קומט ארויס מיט א גרויסן pillow איך האב נישט געקענט פארשטיין זאג איך what pillow you talking about ווייסט מען האט זיך פארשטאנען איך בין ביי א גוי האסט אמאל געטראכט ווי א גוי קוקט אויף א טלית און תפילין וואס איז דען ער זעט אויס ווי א קישן יעצט און די ס'דא מענטשן וואס געבן זיך א זעץ אוועק, ער ווייסט ווי ער געט, ער זעצט זיך אוועק, ער צינדט אן דעם screen אין די front פון זיך, ער plug ט איין איינס דא, איינס דא, און דאס איז עס, פערטיג. אינמיטן געבט מען א לייג אראפ עסן, ס'מאלט אריין אביסל, ס'פארט ווייטער. דאס איז רואיג, אזוי אזוי זיצט ער אפ די גאנצע וועג. כ'זאל עס זאגן סתם פאר א פאר א געדאנק פון א משל, שטעל דיך פאר, שטעל דיך פאר אז מ'האלט מ'פארט קיין יוראפ, ס'איז א אכט שעה'יגע רייזע, הייבט זיך אויף דא פון ניו יארק, און דער pilot זאגט די וועג וועט נעמען אכט שעה מיט א מינוט, בקיצור אין אכט שעה ארום גייען מיר land ן, כ'ווייס ווי אין שווייץ אין ענגלאנד, ער גייט גייט land ן אין אכט שעה ארום, פיין, מ'פארט ארויף נאך פיר, מ'האלט שוין טיף, מ'איז שוין פיר שעה אינמיטן וועג, ס'איז פונקט העכער די אטלענטיק, ס'איז שוין חושך, פיין און וואויל, פלוצלינג די די pilot קומט ארויף אויפן mic און ער זאגט, have to share with you sad news. איך מוז ענק מודיע זיין דאס אז איך וויל ענק זאגן א זאך, איך מוטשע מיך שוין דעם א שטיק צייט, אבער דאס איז עס, די whole system איז down, there איז no navigation, there איז no communication, די גאנצע cockpit, די גאנצע computer system, טויט, איך האב נישט קיין אהנונג ווי איך בין, איך קען נישט גיין, there איז no, איך קען נישט navigate ן די plane גארנישט, איך קען עס נישט פארן ארויף, איך קען נישט פארן אראפ, איך קען עס נישט דרייען רעכטס, איך קען עס נישט דרייען לינקס, די מאטאר ארבעט, אלעס ארבעט פיין, but די סיסטעם איז down. So, אונז האבן נאך פיר שעה צו פליען, אונז האבן נאך געז פאר פיר שעה, אפשר צען מינוט מער טאמער די tanker וועט נאך האבן אפאר ביסל עקסטערע פאר gallon געז אויכעט, so מ'וועט נאך פליען ווילאנג מ'קען, איך קען מילא גארנישט טון. There איז no way up, there איז no way down, דאס איז עס. So, אונז האבן נאך פיר שעה צו פליען, און after four hours, I wish you all a safe flight. וואס קען איך זאגן? דאס איז עס. און דאס, בקיצור, די עולם באקומט די בשורה אז דאס איז די לעצטע פיר שעה פון די לעבן. איינער קען זיך פארשטעלן וויאזוי די מצב דארטן אויפן פליגער האט אויסגעקוקט דעמאלטס נאך אזא בשורה? די פליגער וועט ווערן פארפרוירן. דא וועט זיין אנהייבן צו שרייען קולות, ממש דא וועט מאכן יללות, דער וועט וויינען, דא וועלן סתם זיין frozen, זיי וועלן סתם ווערן פארגליווערט, קען זיך נישט, א מענטש באקומט, דאס איז די גוי'אישע וועלט, און ביי אונז אידן דארף איך אייך נישט זאגן וואס עס וועט ווערן דארטן, דער זוכט א תהלים, דער זאגט שוין על חטא, ער זוכט די back פון די סידור פון די יום כיפור תפילה, מען הייבט אן קלאפן, מען הייבט אן זאגן, ס'טוט זיך, ס'איז די לעצטע פיר שעה, מען הייבט שוין, ער גייט שוין ארום מיט א פישקע מיט לעילוי נשמת דעם, מען הייבט אן זוכן די גאנצע מעשה, די גאנצע list, רבי שייבער, רבי משה, רבי שלום, מרדכי, רבי אשכנ, עפעס, געב א ישועה, ס'וועט זיך טון דארט, ס'איז נישט קיין. וואס גייט דא זיין, דאס איז נישט קיין joke, דאס. און ס'הערט אזעלכע קולות, און א איד זיצט דארטן, און ער איז אויס מענטש, לעבן אים זיצט א 17 יעריגער גוי דארטן, האט נישט קיין אהנונג וואס ער זיצט איינגעפלאגט, ער enjoy ט, ער enjoy ט זיין, ער enjoy ט זיין לעבן, ער פארשטייט פון גארנישט, אבער ס'ווערט די קולות ווערט שטערקער און שטערקער, ביז ער הערט אזעלכע קולות, ער נעמט ארויס איין שטיקל, ער רופט, come on, what's going on? וואס גייט דא פאר? זאגסט האסט געהערט די pilot האט געזאגט? זאגט ער ניין איך האב גארנישט געהערט. האסט געהערט די pilot האט געזאגט? די pilot האט געזאגט that we are lost. We are lost? Maybe he is lost, I'm not lost at all. ווייסט וואס? וואס lost ווען lost? ס'איז פיין, ס'איז גוט, ס'פארט. זאגט ער ניין ער האט געזאגט אז האסט געהערט די pilot זאגט there is no navigation, there is no communication, קען נישט אראפרעדן, and there is no destination. Who cares about those stuff? Who needs navigation, communication, destination, זאגט I don't know what you talking about. ער געהערט אמאל פון זיין טאטן ס'ווערט געברענגט אין ספרים ס'ווערט געברענגט דא א בחינה פון navigation, ווערט געברענגט א מורא'דיגע ענין פון destination, ס'איז גוט, מ'קען לעבן אן דעם, ס'איז גוט, ווייסט וואס איז א לעבן אן. לאמיך אפ. זאגט ער האלא, דו ווייסט וואס ס'מיינט? דאס מיינט אז אונז זעמיר פארלוירן אינגאנצן און ס'איז געפערליך. ער איז נישט פארלוירן, ס'איז אים גוט, ס'איז אים עכט גוט. ס'גייט דורך א האלבע שעה, און פארשטייט זיך די עולם קומט נאך נישט צו זיך, ווייל ס'רוקט זיך נענטער און נענטער, מ'האלט נאך א האלבע שעה מיינט אז ס'גייט אראפ אראפ די צייט, ס'נאך דא דריי און האלב שעה געבליבן. נאך א האלבע שעה די גאנצע פליגער ווערט חושך ואפלה, פון איין מינוט אויפן צווייטן, pitch dark. אבער ממש מען קען, דו ביסט העכער די Atlantic און ס'איז אינמיטן נאכט און דו קענסט נישט זען דיין פינגערס, דיין האנט, און דעמאלטס ווערט אזאלכע קולות, די עולם מיינט אז די נעקסטע step איז געשען, פריער געגאנגען איין זאך אויף, יעצט קומט די נעקסטע זאך און דאס גייט זיך שוין, און די גאנצע פליגער איז חושך, קולות וברקים, דער pilot קומט ארויס פון זיין cockpit און ער try ט צו שרייען מיט ווי מען רופט עס א top of his lungs, ער try ט ארויס שרייען שטיל, ער וויל עפעס זאגן פאר די עולם, די עולם מאכט קולות, מען קען נישט, מען הערט די pilot איז דא, מען. זעהט דאך גארנישט, אבער הערט ער שרייט please quiet, ער וויל עפעס זאגן, ס'ווערט ענדליך שטיל אביסל אין פליגער און דער pilot הייבט אן שרייען, זאגט ער הערטס מיר צו, we are saved, אונז זעמיר געראטעוועט, אונז זעמיר געראטעוועט, אונז זעמיר געראטעוועט, ס'ווערט שטיל יעדער וויל הערן וואס איז דא געשען, זאגט ער די סיסטעם איז back on, navigation איז on, כ'ווייס פונקטליך ווי מ'איז, communication איז back, כ'האב שוין אראפגערעדט, כ'גיי שוין פונקט. עני, וואס האב איך געטון? זייער סימפל, זאגט ער, כ'האב געווארן, כ'האב געזען אז מ'איז פארלוירן, כ'האב געארבעט א האלבע שעה ביטער שווער, ס'איז מיר געלונגען אויסצו plug ן די main wire וואס טראגט electricity פאר די גאנצע plane, אלע lights, די toilets, די קאך, אלעס אלעס אלעס, די screens, אלעס ארבעט אויף די, כ'האב כ'האב disconnected די main wire, כ'האב מיט דעם, כ'האב עס אריינגע plug ט צו די main computer system, כ'האב revived די גאנצע זאך, כ'האב צוריק גע gain ט, כ'האב צוריק באקומען navigation, כ'האב געראטעוועט די מצב מיט דעם, I feel bad זאגט ער פאר די דריי און א האלב שעה גייט ענק זיין, עטס גייט זיצן אין חושך, עטס וועלן נישט קענען נוצן נישט די ביסקיס, נישט זיין קיין עסן, נישט דא גארנישט, נישט דא קיין קאך, נישט דא קיין עסן, נישט דא קיין טיילן, נישט דא קיין screens, דריי און א האלב שעה וועט מען דארפן זיצן אזוי, אבער אין דריי און א האלב שעה גייט מען לערנען. צוריק צו זייער destination, און די גאנצע פליגער טאנצט און שפרינגט, יעדער שרייט yay! יא! געראטעוועט די לעבן! נאכאמאל מ'שפרינגט און מ'טאנצט, מ'איז פרייליך, מ'האקט איין דאס לעבן, מ'זעט זיך ממש נישט, און פארשטייט זיך די אידן טוט זיך, מ'זינגט יודו לשם חסדו, און דאס איז, ס'איז לעבעדיג, ס'איז פרייליך און ס'איז ששון. פארשטייט זיך אונזער חברה'מאן פון פריער, ער איז אויס מענטש, ער נעמט זיך שרייען קודם come on! What's going on? זאגט ער ווי? די screen איז טויט! די screen, די screen איז טויט, און דער מענטש זאגט אים come on, די screen איז טויט און ס'איז בכלל ס'וועט נישט זיין קיין עסן, no food, no way, זאגט ער, ס'הייסט, זאגט ער, האסט געהערט די pilot האט געזאגט? ניין, זאגט ער, די pilot האט געזאגט אז אונז זעמער געראטעוועט, what do you mean זעמער געראטעוועט, וואס הייסט we are saved? It's nonsense, it's pitch dark, there is no screen, there is no toilet, there is no food, there is nothing, ס'איז נישט נארמאל! זאגט ער come on, זאגט ער די pilot did it purposely, ער האט עס דווקא געטון! He did it purposely, I will sue him! Come on, האט ער געזען א מעשה? וואס הייסט? No way! Come on, זאג אים, ער וויל, זאגט ער, ער לויפט ארויף צו די pilot, זאגט ער, let's go, איך דארף נישט דיין navigation, איך דארף נישט דיין destination מיט די communication, אלע מיני נארישע ווערטער וואס דו זאגסט דארט, לאז מיך אפ, געב מיר מיינע סחורה יעצט! I need my food, I need my screen back, און דאס דארף איך. יעצט, דא זיצן צוויי מענטשן, ווען דער האט דער האט געשריגן קולות איז ער געווען גליקליך, א האלבע שעה שפעטער ווען דער איז גליקליך שרייט ער קולות. מיין נפקא מינה, איין זאך, דער וואס ווייסט וואס טוט זיך, צו ווייסט נישט וואס טוט זיך. א נארמאלער מענטש ווייסט וואס גייט פאר. אז מען ווייסט וואס ס'ליגט, משה רבינו קומט זאגן אזוי, איך וויל דיר פרעגן, ווען דער מענטש וועט זיצן אויף פליגער, איך וויל נישט קיינעם נישט אן פון הצלה זאל זיצן אויף די פליגער דארטן, און איך גיי נישט אן ווייל קיינער זאל נישט דארפן דורכמאכן אזא דורכגאנג אפילו די האלבע שעה, ס'איז נישט קיין בא'טעמ'טע האלבע שעה, אבער איך וויל דיך זאגן איין זאך, ווען דו ביסט דארט אויפן פליגער, און דו מאכסט דורך די האלבע שעה, און ס'קומט דורך א האלבע שעה, און דו פילסט די יודו לה' חסדו מ'איז געראטעוועט, who cares ווען די דריי און האלב שעה זיצט מען אין חושך? כ'מיין ס'איז דאך בכלל נישט קיין נושא בכלל, פארוואס? למעשה איז זייער uncomfortable צו זיצן דריי און האלב שעה אין א טונקעלע seat און אפילו נישט קענען גארנישט עסן, אפילו נישט קענען גיין אין בית כסא, כ'מיין ס'איז נישט קיין, ס'איז זייער אומבאקוועם. ס'איז אומבאקוועם? וואס איז דאס? פארוואס? ווייל ס'איז לטוב לך. ס'איז לטוב לך. משה רבינו קומט און זאגט פאר אידן איין זאך. טוי די אלע פינף זאכן, ווען מען עפנט אויף א משהו וואס איז געשען ביי מעמד הר סיני טאקע און דאס איז געווען די איינציגסטע מאל דעמאלטס וואס האט זיך געעפנט אויף אזא וועג און מען האט געזען קבלי התורה מוטב, מען האט געזען וואס דאס מיינט, מען האט געזען וואס הייסט ס'איז טאקע געווארן עד כדי כך אז די הייליגע בארדיטשובער רב אין קדושת לוי אין פרשת שלח זאגט אזוי ווייט אז די אידן וואס זענען געווען ביי מעמד הר סיני קומט זיך זיי נישט, זענען נישט אריינגעגאנגען קיין ארץ ישראל, ער זאגט אוודאי ס'איז געשען דורך א מעשה מיט מרגלים וכו', אבער ס'איז געקומען לכתחילה, ס'איז געקומען לכתחילה, די עיקר, די אינעווייניגע נקודה איז געווען ווייל זיי האבן איינמאל די וואס זענען געווען ביי מעמד הר סיני האסט שוין בכלל נישט, וואס קומט זיך דיך ארץ ישראל, ס'איז דאך אזוי פשוט אלעס, אזוי שרייבט די קדושת לוי אין סוף פרשת שלח, א פחד פון א זאך, האסט דאך אלעס געזען, אונז האמיר עס נישט געזען, אונז זעען מיר עס נישט אפן. צוריק צו אונזער לעבן היינט, ס'הייסט אזוי, צו נעמען א איד און עפענען וואס א איד מיינט, וואס מיינט לטוב לך, וויפיל זאכן מען הערט מענטשן קרעכצן אוועק, ס'איז שווער, ס'איז שווער, ס'ווערט נעלם און בטל און בטל אינגאנצן, ווען? ווען א מענטש הייבט אן כאפן א משהו וואס מיינט די אייבערשטער, די גאנצע בריאה און דער באשעפער ווארט אויף מיר אזוי ווי איך קוק אויס. אויב עס איז געווען אמאל א ארבעט, היינט צו טאג, איך דארף אייך נישט זאגן, צו מסביר זיין היינט, לאמיר זיך צו נעמען אויף די plain ע, מען זאגט אויף אונזער plain ע שפראך, ווען די שפראך איז געווארן אז זייער אסאך, special פון די יונגערע עולם, אונזערע קינדער און אויף ווייטער, די בליק אויף אזויפיל זאכן איז, וואס וויל מען פון מיין לעבן האבן באשעפער טאטע אין הימל, כ'האב געהערט, כ'האב געהערט א בחור זאגט מיר אמאל, א גרעסער בחור, אכצן יעריגע בחור, ער זאגט, אוואדע, איך זאג יעדן טאג, איך דאנק דעם אייבערשטן אשר בחר בנו מכל העמים, אוואדע ס'איז זייער גוט, אבער שטילערהייט ווען דער באשעפער פרעגט מיר וואלט איך אים געבעטן please next time choose Chinese און let us go. איך האב גארנישט דערקעגן, נאכאמאל, איך פארשטיי האסט אונז געוועלט, אשר בחר מכל העמים ונתן לנו את תורתו, אוואדע אז אשרינו מה טוב חלקינו, אבער please next time, China האט א גרויסע פאלק, נעם זיי און מאך זיי דעם אשרינו. ווייסט וואס? האט נישט קיין אהנונג וואס איך וויל דערלעבן. זאגסט וואס הייסט? ס'ווערט דאך געברענגט איז זייער אסאך זאכן ווערט געברענגט ס'ווערט געברענגט ס'דא א בחינה פון אהבת השם ס'דא געדאנקען מיט בחינות נישט קיין אנדערע ס'דא א בחינה פון navigation מיט destination מיט communication he doesn't know what's talking what you talking about ווייסט נישט וואס בכלל וואס וואס וויל מען פון מיין לעבן האבן פארוואס באשעפער ס'דא א וועלט וואס ביז נישט צו לאנג צוריק ווען די גאנצע וועלט האט נאך האט נאך געשלאגן דעם איד, די גאנצע וועלט פון חורבן בית פון חורבן בית המקדש ביז נישט צו לאנג צוריק, וואס די נוסח פון די גאס און די נוסח אין די וועלט איז געפארן אויף א אופן אז די גוי'אישע גאס האט געפייניגט, האט געמוטשעט, האט נישט נאכגעלאזט. די נאטירליכע געפיל, די נאטירליכע געפיל פון יעדן איד איז געווען, די עם קשי עורף איז געווען אזוי שטארק אויסגעבויט, עס איז געווען מיט אזא מין פייער, מיט אזא מין קלארקייט, מיט אזא מין ברען, אשרינו מה טוב חלקינו, פארקערט, די גאנצע, די גאנצע, די, די נארמאלע שפראך. די נארמאלע פשוטע אלף בית שפראך וואס איז געווען, איך האב געהערט פון מיין טאטן אזוי פיל כסדר, ווי אזוי מען גייט צוריק צו פארן קריג, איך האב אמאל געהערט פון א איד, אמאל געהערט פון א איד, איך האב עס געהערט פון אים פערזענליך, א איד וואס איז געווען א א ווארשעווער יונגל, א ווארשעווער בחור פארן קריג, האט ער געלעבט אין ווארשע, און ער האט דורך געלעבט די קריג, איך בין זוכה געווען צו שמועסן, געגאנגען שמועסן אים אסאך מאל, און א עלטערע איד פלעגט נישט געוואוינט אין אין מאנסי, פלעגט קומען קיין מאנסי, געהאט א איידעם דארט, פלעגט ער קומען צו זיין איידעם יום טוב, און איך פלעג אריבער גיין שמועסן מיט אים. איך האב געוואלט שמועסן אינגאנצן אנדערע זאכן, איך האב געוואלט הערן בעיקר וויאזוי די, ס'איז פלאי פלאים די פארן קריג לעבן, צו פארשטיין אביסל וויאזוי דארט האט אויסגעקוקט. געצילט האב איך בעיקר וויאזוי די די לערנענדיגע לעבן, די קינדער, די בחורים, די שטיבלעך, ס'איז דאך נישט צו פארשטיין, מ'רעדט דא פון צענדליגע טויזענטע קינדער און בחורים, וויאזוי מ'האט געלערנט דעמאלטס, וויאזוי די ישיבה סיסטעם זענען געווארן, נישט קיין סיסטעם, דעמאלטס איז נישט קיין ישיבה, ס'איז געווען איין ישיבה אין גאנץ פוילן, ישיבת חכמים לי וואס מ'האט קיינעם נישט אריינגעלאזט דארט, דעטס איט, ס'איז געווען אויסער דעם אלעס געלערנט אין שטיבלעך, וויאזוי וויאזוי ס'האט אויסגעקוקט די לערנען, ס'איז פלאי פלאים בימים ההם, פיין. בתוך הדברים האט ער מיר גערעדט, ער האט מיר פארציילט וויאזוי ער איז געווען אלס יונגל, און וויאזוי ער האט געלערנט, און ס'איז נישט געווען קיין חדרים, נישט געווען קיין מוסדות, ס'איז געווען מלמדים, מלמדים ביי זיך אין שטוב, יעדער איד וואס איז געווען א מלמד האט צוזאמגענומען קינדער ארום זיך און מען האט געלערנט, און מען האט געטראגן, יעדע טאטעס האבן געטראגן די קינדער צום לערנען, און אזוי וכו', די ארעמקייט איז געווען, מען קען עס, מען קען עס רעדן, מען קען עס פארציילן, אבער connect ן דערצו, איך גלייב נישט אונז קען מיר עס connect ן בכלל, אפשר די עלטערע אידן היינט נאך. אבער connect ן צו די ארעמקייט וואס איז דארט פארגעגאנגען אין ווארשע איז beyond אונזער, מענטשן האבן נישט געהאט גארנישט, ער פארציילט אויף זיך, אלע זיינע ברידערס קיין שיך האבן זיי נישט פארמאגט, קיין מאנטלען האבן זיי נישט פארמאגט, נישט געהאט גארנישט, נישט געהאט גארנישט, נישט געהאט, פארציילט אים וויאזוי וויאזוי מען האט געלעבט דארט, און ס'איז געקומען ווינטער און מ'איז געווען פארפרוירן קאלט, און ס'איז געקומען, איך האב זיך איך מיין איך האב געהערט פון אסאך אידן וואס האבן. און זיי גייען, איך געדענק פרעגן וואס הייסט וואס הייסט אן קיין שיך, וויאזוי קענסטו גיין גיין אין גאס אן שיך, כ'מיין וויאזוי גייט מען, מען האט ארויפגעדרייט שמאטעס אויף די פיס און אזוי איז מען געגאנגען, ארויפגעדרייט שמאטעס, געגאנגען מיט שמאטעס אויפן פיס, אזוי פלעגט מען גיין. זיין טאטע זאגט ער האט יא פארמאגט שיך, ער פלעגט ער בשותפות מיט נאך אפאר זענען געווען סוחרים, זיין טאטע איז געווען סוחרים זענען זיי געווען געהאט געבארגט שיך איינער פארן צווייטן, א מוגזמ'דיגע וועג פון לעבן, בקיצור פארציילט ער מיר וויאזוי. זיין טאטע פלעגט אים נעמען יעדן טאג צופרי פלעגט אים נעמען צו פלעגט אים נעמען צו דעם מלמד לערנען. און ס'איז געווען א ווינטערדיגע צופרי, ס'האט גערעגנט און ס'איז געווען פארפרוירן קאלט. קאלט און רעגנדיג און דער טאטע טראגט דעם יונגל צו דעם מלמד לערנען. און אן קיין מאנטלען ביידע. און ס'איז געווען א רעגנדיגע טאג און מ'איז געווען נאס און קאלט און אזוי גייט מען, דער טאטע טראגט די יונגעלע לערנען צו דעם מלמד. און גייענדיג אין גאס זאגט ער די גאס איז געווען בלאטיג און נאס און פארשטייט זיך אז ס'פארט דורך. מען רעדט נישט פון קיין היינטיגע געפעיווטע גאסן, און אפילו היינט מיט אונזערע פיינע גוטע גאסן ווען ס'רעגנט גוט איז קיינער נישט נישט מסוגל צו גיין לעבן די גאס ווען א קאר פארט דורך, ס'שפריצט פון אלע זייטן, דעמאלטס איז געווען פי כמה. גייסט אויפן גאס און ס'פארט דורך א וואגן און ס'שפריצט, מען ציילט אים זאגט ער וויאזוי זיין טאטע האט אים גענומען לערנען צו די מלמד, און ס'פארט דורך א וואגן, ער הערט ווי עס קומט צו פארן א פערד און וואגן פון אונטן, עס קומט צו פארן, זאגט ער אזוי ווי די וואגן האט געדארפט צו קומען זאגט ער מיין טאטע האט מיר געגעבן א כאפ אן, איך בין געגעבן א שלעפ אריין ביי די זייט, אז ווען די וואגן פארט דורך זאלן זיי נישט ווערן באגאסן מיט בלאטע אינגאנצן. אזוי ווי זיי שטייען דארטן ביי די זייט, און זיי שטייען דארטן און זיי ווארטן, פארט דורך צוויי גרויסע הערליכע אויסגעפאשעטע ווייסע פערד, צוגעטשעפעט צו אים א הערליכע וואגן, ווארעם, פארמאכט מיט גלאז, אינעווייניג זיצן עפעס, זאגט מיר א ווארט, כ'קען עס נישט נאכזאגן אויף פויליש, א רייכן גוי געזיצן דארט מיט א פעלץ. און איך picture מיר נאר וויאזוי די טאטע מיט די קינד שטייען און ציטערן פאר קעלט, וויאזוי די ווארעמע. וואגן מיט דעם רייכן גוי פארט אדורך, זאגט ער אזוי ווי די וואגן איז דורך געפארן, איך בין נישט געוואוסט אויף צייט בכלל א מעשה איז, אזוי ווי די וואגן פארט אדורך, כאפ איך א, זאגט ער, כאפ איך א רוק פונעם טאטן, ער זאגט מיר יענקעלע וועסטו לערנען פלייסיג היינט, אז נישט וועסטו אויסוואקסן אזא גראבן גוי. הער א שיחת חולין פון א טאטע צו א יונגל, א סטראשע. יעצט איז א טייל דרך אגב'דיג, און כ'דענק כ'האב אים אפגעשטעלט און געבעטן אים אפשר קען, וואס איז פשט אין די מעשה? מיין אמעריקאנער קאפ didn't click. דאס איז א סטראשע פאר א קינד? אויב דו וועסט נישט לערנען פלייסיג היינט, כ'האב אים געפרעגט, איר קענט מיר זאגן, איר געדענקט וואס וואס האט געמאכט אויף אייך די רושם דעמאלטס? זאגט ער, איך ווייס שוין. וואס האט מיר געכאפט דעם איך ווייס נישט, זאגט ער, אויב בין איך געגאנגען לערנען, ווייל אז מ'לערנט נישט וואקסט מען אויס א גראבן. ס'איז פשוט. די ס'איז קלאר. אז די שוועריקייט נישט אז ס'איז נישט געווען קיין נסיונות אמאל, ס'איז געווען ביטערע נסיונות אמאל, אבער אויב די יצר הרע האט זיך געשלאגן מיט כלל ישראל אלע דורות, ווי מיין טאטע פלעגט אלץ זאגן, קודשא בריך הוא ואורייתא וישראל חד, ס'איז געווען דורות וואס מ'האט זיך געשלאגן קעגן דעם אייבערשטן, ס'איז געווען דורות וואס מ'האט זיך געשלאגן קעגן די תורה, ס'איז געווען דורות וואס מ'האט זיך געשלאגן קעגן דעם אייבערשטן, כפירה, און אלעס, גאנץ פרעה איז געווען מי השם, האט זיך געשלאגן קעגן דעם באשעפער, ס'איז געווען די גוי, די גאס האט זיך געשלאגן קעגן דעם אייבערשטן, ס'איז געווען דורות וואס די גאס האט זיך געשלאגן קעגן תורה. מען האט אונטערדריקט תורה, רוסלאנד, נאך, די אלע, די אלע, די אלע, נישט דווקא רוסלאנד, גיי צוריק פריער, שפאניע, די גאנצע, מען האט אונטערדריקט אידישקייט, מען האט אונטערדריקט שמירת תורה ומצוות. היינט שלאגט מען זיך אקעגן איין זאך, קענסט האלטן תורה, קענסט באשעפער, טאנץ מיט אים, פריי דיך מיט אים, האב זיך ליב מיט אים, do whatever you want. פארטיג, דער האט דיך ליב, דו האסט אים ליב, פיין און וואויל, דו ביסט גארנישט. וואס, come on, די גאנצע מציאות פון די גשמיות, מיינט עס אין אנדערע ווערטער, it really matters, ס'מאכט טאקע אויס, די אייבערשטער גייט באמת אן צו איך האב היינט געזאגט א קאפיטל מער צו ווייניגער, צו מיין בלאט גמרא האט טאקע, מיין ד', דאס האט טאקע געמאכט די זאך, די אייבערשטער איז עכט לאקער מיט דעם, אמת? וואס ווילסטו? די ליצנות היינט, די גאנצע גאס, די לטוב לך איז ביזן סוף אראפ, וואס ווילסטו יעצט? וואס ווילסטו מיין לעבן האבן? זאל באשעפער זיין זייער, זאל זיין פריי מיט כלל ישראל איז אזוי לעכטיג און די אייבערשטער אזוי גרויס און די אייבערשטער איז ריזיג און כלל ישראל לעכטיג, איך בין גארנישט. צו אמת'דיג קענען זיך מכיר זיין אז די אייבערשטער איז חשק בני, קוק די המשך פון דעם פסוק, זאגט משה רבינו גלייך נאך די ווערטער לטוב לך, זאגט משה רבינו טראכט, הן לה' אלקיך השמים ושמי השמים הארץ וכל אשר בה, ווייסט וואס ליגט אין די ווערטער? מען קען שטיין צען שעה און רעדן און נישט ענדיגן מסביר זיין וואס מיינט השמים ושמי השמים הארץ וכל אשר בה. ער האט אלעס, רק באבותיך חשק השם לאהבה לאהבה אותם ויבחר בזרעם אחריהם ובכם מכל העם, איך דארף דיך דאס אריינצונעמען, די אייבערשטער שטייט און זאגט איין זאך, איך דארף יא, איך דארף די קליינע זאך וואס דו ביסט, וויאזוי דו זעסט אויס, come on, טבילה, וואס, און ס'איז שוין אזוי, דאס איז היינט די גרעסטע מלחמה, ווייל די וועג וויאזוי ס'איז אריין איז אויף אנדערע וועג, ווייל די וועג, די וועג, די וועג פון שלאגן און פייניגן האט געוויזן, ברענגט ארויס די פארקערטע, די מער דו עסט מיר שלאגן, די מער דו עסט מיר פייניגן, דווקא כאשר יענה עושה כן ירבה וכן יפרוץ, דאס האבן אונז אין, עס לויפט אין אונזערע genes נאך פון, פון, פון מצרים נאך פאר יציאת מצרים, דאס האט מען איינגעפלאנצט אין אונז און דאס האט אונז געהאלטן ביז יעצט. אלע דורות, די כאשר יענה, וויפיל מען האט אונז געשמיסן, וויפיל מען האט אונז געפלאגט און געהארגעט און גערצח'עט, און די אלעס, די אלעס איז געפארן אויף די וועג, ס'איז דא א ביכל וואס הייסט תחיינה העצמות האלה, א ביכעלע, א קליינע ביכל, איך רוף עס א מוסר ספר. באשריבן באשריבן בחורים וואס האבן געלעבט ביים קריג, פארן קריג, געווען איינער דארט און ער שרייבט דארט א קבוצה בחורים זענען אנגעקומען אין קריג, זענען אנגעקומען אין לאגער, זענען אנגעקומען דארט איינער פון די לאגער, נישט אין אוישוויץ אפילו, איינער פון די גאר גאר ביטערע לאגער, נישט איך מיין אלע ביטערע, זענען אנגעקומען איינער פון די לאגער געווען דארטן 2000, עס איז ממש דארטן א א מען האט דארטן. מען איז אנגעקומען דארט ס'איז נאר געווען ווי מען זאגט גאז קאמערן און crematoriums צו פארברענען, זיי האבן געהאט 2000 לעבעדיגע ארבעטערס האבן געארבעט, זיי האבן זיך געמאכט די אידישע קינדער אליינס ארבעטן, יעדער ווייסט דאך דאס. ס'איז ממש נישט משיג צו זיין וואס וואסארא מין עינויים די אידישע קינדער זענען דורך, אנגעקומען דארטן 16 יעריגע בחורים, זיי האבן געארבעט דארטן ביטער, ימח שמם וזכרם פון די דייטשן. האבן דווקא אויסגערעכנט חוץ פון דעם וואס זיי האבן גערצח'עט אלעס האבן זיי זיך געוואלט אראפברענגען דעם איד עד עפר ממש, האבן זיי אויסגערעכנט דארט אויף אזא וועג אז די פלאץ דארט מען האט איינמאל א טאג געגעבן עסן און ס'איז נישט געווען קיין קלארע צייט ווען, איינמאל א טאג האט מען האט מען געגעבן עסן, אמאל איז געווען צענע פארמיטאג אמאל פירע נאכמיטאג און אמאל אינמיטן נאכט, מען האט אריינגעשטופט א וואגן און אויף דעם איז געליגן א גרויסן טאפ וואס מען האט עס גערופן זופ, ס'איז עפעס א שמוציגן וואסער געווען, לעבן דעם געווען שטיקלעך ברויט, און יעדער ס'איז נישט געווען גענוג פאר יעדעם, ס'איז געווען 2000 אידן דארטן, ס'איז געווען גענוג פאר זעכצן אדער 1700, ס'איז אייביג געווען אפאר אידן וואס האבן נישט געהאט, און נישט געהאט מיינט אז דאס מיינט פאסט נאך א מעת לעת אדער מער. אויטאמאטיש וואס איז געשען? נעבעך זענען אלע אלע אידן דארטן, די רגע וואס מ'האט געהערט אז די מ'האט מ'האט אריינגעשטופט די וואגן, מ'האט עס ארי די עסן איז דא, האט זיך געטון א לויפעריי, מ'האט זיך שוין נישט געהאט געגעסן א גאנצן טאג, ס'איז געווען אויספאסטן און פארפאסטן. אויף דעם קליינעם שטיקל, זיך געטון א לויפעריי און א שטופעריי. עס איז אנגעקומען דארטן איין גרופע פון בחורים, חסידישע בחורים, און זיי האבן געזען וואס דא גייט פאר, האבן זיי געזאגט, וואס? אונז זיך לויפן שטופן צו עסן? הויל, דאס גייט נישט געשען, הויל איז הי, בשום אופן. זיי זענען נישט קיין בהמות, א בהמה שטופט זיך צו עסן. איך בין דאך א זרע אברהם יצחק ויעקב, איך בין דאך א צלם אלוקים. כ'קען נישט. בשום אופן. זאגט ער, די דייטשן קענען טון מיט אונז וואס זיי ווילן. ס'איז זייער זאך. דאס איז זייער דאגה וואס זיי טוען. אבער פארלירן מיין מיין צלם, פארלירן מיין איד, בשום אופן. מיין מענטשהייט, אפילו נישט איד, נאך פארדעם, מענטשהייט, בשום אופן. זיי האבן אפגעמאכט צווישן זיך, מען שטופט זיך נישט. וואס וועט זיין? מ'וועט גיין. מ'הערט ס'איז דא עסן, גייט מען גיין נעמען. ס'וועט נישט זיין? וועט נישט זיין. איי וואס גייט זיין? קען זיין מ'וועט נישט האבן, וואס קען געשען? אויפן ערגסטן פאל קען מען שטארבן. שרייבט ער דארט זייער זייער. זייערע ווערטער וואס זיי האבן גע'חזר'ט צווישן זיך, אונז זעמיר גרייט, ס'איז אונז ענדערשער צו שטארבן ווי מענטשן ווי איידער צו לעבן ווי בהמות. עד כאן. דאס איז געווען בחורים פון 16 יאר אלט. ער שרייבט דארט ווייטער, ער ברענגט ברענגט דארט, איך האב נאך געקענט איינער פון די בחורים, ער האט געלעבט שפעטער אין ארץ ישראל, איך בין נאך געגאנגען באזוכן, איך בין געגאנגען special געזען דארט, איך בין געגאנגען special אויפזוכן איינער פון די איינער פון די חבורה דארטן, איך בין געגאנגען הערן פון אים אליינס. שפעטער דארטן געווען איינער פון די אידעלעך דארטן, ס'איז געווען אז יעדע יעדע איד האט געהאט ביי זיין, ווען ער איז אריין אין לאגער האט מען אים געגעבן אזא קליינע האלצענע טעפל, אזא קליינע טעלערל, דאס האט געדארפט האלטן ביי די בעט, אין באראק, ביי די בעט, ביי די ברעט דארטן. אינמיטן ארבעט, מ'האט געהערט ס'איז דא עסן, איז יעדער געלאפן צו די באראקן, מ'האט געכאפט די טעפלעך און מ'איז געלאפן כאפן עסן. ער פארציילט דארט, ביז איז איינעם איינגעפאלן, אידעלעך, איז איינער האט געמאכט א לאך אינעם, ער האט געמאכט א לאך אינעם טעפל, א קליינע לאך, אויפגעריסן אביסל פון זיין העמד, ער האט עס אריינגעבינדן. ער האט עס אריינגעבינדן אויף זיך און ס'איז געהאנגען אויף אים. איז א גאנצן טאג ביי די ארבעט האט ער געהאנגען אויף זיך דעם טעפל, און די רגע וואס מ'הערט אז ס'איז דא עסן, דארף ער נישט לויפן צו די באראק כאפן זיינס און נאכדעם לויפן. איינער פון די עולם דארט האט געכאפט געכאפט א גוטן idea, א גוטן געדאנק, ער קען גלייך לויפן, ער וועט גלייך קענען באקומען דעם, ער וועט גלייך קענען באקומען דעם עסן. דאס איז געווען זיין, מ'זאגט, א איינפאל, פארשטייט זיך, אונז זעמיר דאך אידן, ער האט עס געטון היינט, איז די נעקסטן טאג האט מען עס נאך, זיינע צען שכנים האבן עס געטון די זעלבע זאך, יעדער האט עס נאכגעמאכט, אזוי ווען עס איז דא עסן קען מען זיין די ערשטע, האבן עס יעדער איינער געטון, און ביז א צוויי דריי טעג איז די גאנצע לאגער געגאנגען מיט הענגעדיגע טעפלעך אויף זיך, פיין, מען האט עסן לויפט יעדער איינער גלייך, יעדער געגאנגען מיט א טעפל אויף זיך, וואס איז זיכער זיין די חברה בחורים דארטן, וואס. הענגען א טעפל אויף זיך? הענגען א. אראפ פון זין? אונז זעמער בהמות? אויף בהמה הענגט מען אויף א טעפל? זעמער דאך אידן! רק באבותיך בשום אופן! בשום. דאס גייט נישט געשען! דאס גייט נישט געשען! א בהמה גייט מיט הענגט מען א טעפל? בשום אופן! דער טעפל ליגט דארטן, ס'וועט קומען עסן, גייט מען אהין גיין, מען גייט עס נעמען, מען גייט עס גיין. און מען גייט, מען גייט, מען וועט נעמען דעם טעפל, מען וועט אהין גיין דארט, מען וועט נעמען, וואס וועט זיין? העכסטנס וועט נישט זיין, וועט נישט זיין. וואס וועט געשען? מען וועט שטארבן. אבער ענדערש איז צו שטארבן ווי צו לעבן אזוי. דאס איז געווען א השגה פון 16 יעריגע בחורים. איך פרעג נאר איין שאלה, ווער האט זיי צוגעגרייט צו דעם? פאר זיי זענען אריין אין לאגער מסתמא, האט מען געמאכט א קומזיץ מיט זיי, גענומען צוויי גיטארס אויך זיכער, און מען האט געזינגען מסתמא, און מען האט געזינגען ממש אז ס'איז, און ס'קומט נאך א פייערדיגע שמועס חברה, טעפלעך הענגען אויף זיך, היו לא זה, ס'איז געווען גארנישט, קיינער, מען האט זיי נישט צוגעגרייט, מען האט זיי ארויסגעריסן, מען האט זיי אריינגעווארפן, ס'איז נישט געווען גארנישט, אבער ס'איז געווען אזוי קלאר. ווער מען איז. ס'איז געווען אזוי קלאר ווער אונז זעמיר, וואס אונז זעמיר, וואס דער אייבערשטער וויל פון אונז. ווער, דאס הייסט, דער גוי האט נישט תופס מקום געווען גארנישט, אזוי ווי מ'זאל נעמען א מענטש און אים אריינווארפן צווישן א zoo פון קעץ, א zoo פון טייגערס. ער איז מסוכן יעדע רגע, דער טייגער קען אים צערייסן. ער גייט מורא האבן פונעם טייגער, אוודאי, אוודאי וועט ער ציטערן פונעם טייגער. אבער איך האב נישט קיין שום יחס מיט דיר. דו ביסט א גוי? די לטוב לך ווער אונז זעמיר די די פייער ס'איז נישט קיין חילוק צו ווען מ'איז אין לאגער ווען אין לאגער ס'איז א געפערליכע ס'איז מ'ליידט אבער די פייער און די ברען האט זיך נישט אויס ס'איז געווען אזוי פשוט היינט איז פונקט די פארקערטע דעמאלטס האט מען געלעבט אין א לעבן וואס איז מ'האט געריסן פון כלל ישראל שטיקער מ'האט זיך געשלאגן קעגן דעם דעם באשעפער קעגן די תורה און קעגן די גוף פון כלל ישראל. היינט, קיינער, קיינער שלאגט זיך נישט קעגן דעם באשעפער, קיינער שלאגט זיך נישט קעגן קענסט האבן תורה ווערט delivered אויף א גאלדענע טאץ, תורה מיט אלעס ארום תורה, אלעס ארום תורה, קיינער וואס זיצט דא אין די לעצטע וויפיל יארן, איך ווייס נישט ווי אלט איר זענט, אבער קען זיין איר גייט צוריק גיין צו רייף יארן, אבער קיינער וואס זיצט דא אין די לעצטע יארן האט זיך געדארפט מוטשען פסח צו באקומען מצה ערגעץ, ס'איז נישט אמאל גאנץ טייער, אבער ס'איז קיינער. קיינער האט זיך געדארפט מוטשען, קיינער האט נישט געהאט, קיינער האט, מען האט נישט קיין שום שוועריקייטן, ס'איז אזוי שיין delivered, כשרות, בטעם, אלעס, ס'איז לעכטיג, ס'איז צוגעשטעלט, ס'איז מורא'דיג. די קלארקייט, די אינעווייניג, די אמת'דיגע לטוב לך צו כאפן וואס אונז זעמיר, וואס הייסט, זאגט מיר אמאל א איד, א אינגערמאן, מיר געשמועסט אמאל, ער זאגט, איך פארשטיי, יא, איך פארשטיי, די אייבערשטער ווארט טאקע, די אייבערשטער ווארט טאקע אויף אויף עבודה פון א איד, אבער גייסט מיר זאגן, איך פארצייל עס אזוי מיט די מעשה פשוט אז מ'זאל עס פארשטיין אביסל, דער אינגערמאן איז געווען אפאר יאר צוריק, איך וואוין אין מאנסי, געווען א וויזשניצער אינגערמאן, זאגט ער מיר, פרעג, זאגט ער מיר, אבער נישט פון מיך, פרעג איך אים, זאג מיר נאר, דעם רבינ'ס דאווענען, וויזשניצער רבין זכרונו לברכה, מיין איך, יא, זאגט ער, דער רבינ'ס דאווענען. אויף דעם ווארט די אייבערשטער, אויף די רבינ'ס א קידוש, די רבינ'ס א קידוש, קענסט דאך זען ס'קאכט, ס'ברענט, ס'באהאלטן, ס'איינגעהאלטן, אלעס גייט ווייטער, אבער ס'איז די רבינ'ס א קידוש. וואס טוט זיך מיט דער רבינ'ס א בלאט גמרא? וואס איז מיט דיר? איך ווייס דאך יא ווער איך בין. איך ווייס דאך יא ווער איך בין. זאג איך לאמיר גיין זייער פשוט. זאג איך דו ווייסט אבער, ס'איז דאך דא א וויסטע ווארט פון די בעל התניא האט זיך געהאט א בדחן. געווען אמאל איינער ביי א חתונה האט זיך בעל התניא אויך געבעטן די בדחן זיך אויפשטעלן זאגן בדחנות. האט זיך אויפגעשטעלט דער בדחן זאגט ער אזוי רבי וואס זאל ער מיר זאגן? וואס די וואס איך ווייס און דער רבי ווייסט ניט, דאך נישט דא אזא זאך. וואס מיר ביידע ווייסן, דאך א שאד צו רעדן. בלייבט דאך נאר איבער וואס דער רבי ווייסט און איך ווייס ניט. און וואס איז דאס אקעגן וואס מיר ביידע ווייסן ניט? דער בעל התניא גע'חלש'ט. ער געבט דא א ס'איז זייער א טיפע געדאנק דא. וואס דער רבי ווייסט און איך ווייס נישט, וואס איז דאס קעגן וואס ביידע ווייסן נישט? דאס הייסט אזוי, דער מענטש וואס גייט ארום אזוי ווייל צו מחשב צו טראכטן ביי זיך, מיין זאך, okay, big deal, און דער איד יא און דער איד נישט, קומט דאך פון א מורא'דיגע, לאמיר עס רופן, קליינקעפיגקייט. אוודאי דא צדיקים אין כלל ישראל וואס זענען מיליאן מאל העכער פון אונז, מיליאנען מאל העכער פון אונז, אבער אקעגן דעם אייבערשטן, דאס פארשטייסטו יא? שטעל דיך פאר איר קומט ארויס אינדרויסן פון בית מדרש, קומט ארויס ארויס פון בית מדרש, מ'גייט מאכן קידוש לבנה, זייער פשוט, מ'גייט מאכן קידוש לבנה, דער עולם קומט ארויס אינדרויסן, יעדער נעמט זיך די זאגערס, הללוקה, נו נו, שטעלט זיך אויף, גייט ארויס, קומט ארויס איינער, זעהט ער קומט ארויס מיט זיין זאגער, און ער שטעלט זיך אוועק און ער קוקט ארויף, אינגאנצן צובראכן, זעהסט גלייך זיין פנים, ער איז down, קוקט ארויף, ער מאכט צו די סידור, ער קוקט נאכאמאל ארויף, נע, עפעס ער שטייט עפעס אזוי, אינמיטן זעהסטו ווי ער walk ט צו צו די sidewalk, ער געבט א גיי ארויף, גייט ארויף אויפן sidewalk, געבט א הייב אויף, ער געבט אזא שמייכל, ער געבט א מאך אויף די סידור, הללוקה, ער הייבט אן ברוך אתה ה', חוקת זמנם של נשתנה תפקידם, ער קאכט ער ברענט, דו גייסט צו צו אים פרעגסט אים, כ'פארשטיי נישט, וואס איז געשען פריער, איך מיין, כ'האב געזען ביסט ארויסגעקומען מאכן קידוש לבנה, און עפעס, האסט נישט געזען ווי דא געווען, איך קום ארויס אינדרויסן, איך וויל מאכן קידוש לבנה, איך עפן אויף די סידור, לאמיר זאגן, איך הייב, איך געב א קוק, יא, איך, חדש זיין וויל לבנה. ווער בין איך? איך, יא, איך, די לבנה איז 325 טויזנט מייל אוועק, איך גיי מחדש זיין די לבנה, ס'איז נישט נארמאל. איך האב נישט געפילט ווי איך קען בכלל, איך קען נישט עפענען די מויל. פרעגט ער, כ'פארשטיי נישט, וואס איז נאכן געזען? האסט נישט געזען? איך בין ארויף אויף די sidewalk, איך בין געווארן אזוי נאנט, איך געב א קאר ארויף אויף די sidewalk, איך פיל מיך ממש, איך געב א קוק, דארפסט א דאקטער, איך מיין ביסט נארמאל, ער איז געווארן נאנטער למעשה, רבותי ער איז געווארן נאנטער, ער איז זעקס inches נענטער, די sidewalk איז זעקס, לאמיר זיך נישט נארן, ער איז זעקס inches נענטער צו די לבנה, ווער רעדט נאך טאמער ער וועט ארויפגיין אויף א דאך פון א הויז. דאס איז כבוד קדושת אליין, דו ביסט נארמאל? ער איז דאך אויפן, ער איז דאך אויפן דאך! ער איז דאך ממש דארט ממש. אוואדע, ער האט זיך אנגעהויבן נישט נארמאל אינגאנצן, פארוואס? אוואדע, וויפיל מען וועט ארויסברענגען די גדלות פון אלעס, ער טראכט דעם רבינ'ס עבודה, א צדיק'ס עבודה, משונה'דיג, ס'איז טאקע, ס'איז מיליאן מייל אוועק פון אונז, געב עס די גרעסטע number, טריליאן מייל העכער פון אונז, טריליאן, פיין, וואס איז דאס אקעגן? זאגט די פסוק פשוט, לטוב לך מיינט, דו ווייסט ווי דאס גייט? ווער זאגט עס? זאגט משה רבינו ענדיגט דארט צו די ווערטער, זאגט ער וואס הייסט? איך האב דיר געזאגט די חלק לטוב לך רק ב הלא די אייבערשטער האט שמי שמים וכל הארץ וכל אשר בה, האט אלעס, רק באבותיך חשק חשק השם ויבחר בזרעם אחריהם, איך ווארט אויף דיר, ס'איז דיין לעבן, ס'איז דיין, ס'איז אפן, אונז האמיר אזויפיל ארבעט אריינצוגיין אין דעם צו זען ווי ווי אונזער לעבן איז, וואס אונזער לעבן איז, די אמת'דיגע גוטס וואס איז דא באמת ביי אונז, אוודאי, אין יעדן ברעקל פון אונזער לעבן, א ספר תורה איז א ספר תורה, אז ס'פעלט א ברעקל פון א אות איז די ספר תורה פסול, צו די אות איז פון די שם הוויה, צו די אות איז פון די עין פון עמלק. ס'פעלט א ברעקל פון אות איז די ספר תורה פסול. יעדע איד איז א חלק פון א ספר תורה וואס איז די גאנצע וועלט אינאיינעם. אונז זעמיר אלע דא. און משה רבינו האט אונז דאס איין זאך אריינגעברענגט, זאגט ער, זאלסט וויסן ווען דו האסט ווי מער אונז גיימער ארויסהאבן ווי אונזער destination איז, און ווי וואס אונז האמיר א navigation system ווי די תורה פירט אונז, ווי מער אונז גיימער ארויסהאבן אז די אונזער navigation איז לטוב לך, איז טאקע קיום. טאקע די יראה, די אהבה, לך זאג דורך אויף, ס'איז פאר אונז, ס'איז אונזער לעבן, ויבחר בזרעם אחריהם, די אייבערשטער ווארט אויף יעדער איינער פון אונז, אויף יעדער ברעקל פון אונז, דאס איז טאקע מה ה' אלקיך שואל מעמך צו דערגיין, ווי דער רמב"ן זאגט עס טאקע, צו דערהערן די לטוב לך, און די אייבערשטער זאל אונז געבן, זאל מען טאקע פארשטיין וואס ר' חנניה בן עקשיא אומר, אז רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. קען זאגן קדיש? רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. יתגדל ויתקדש שמיה רבא. נאר מיט די ברכות רבי עמך רבי רבי יצחק רבי יצחק רבי יצחק משיחי חי יעקב יום אחי חי כל בית ישראל בקרוב ובזמן קרוב און ימי חי שמיה רבא רחמי רמי רמי מאי זילא מסתבר ישראל ישראל וסנסא וסלו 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 שוויי בקיצור ברידי יא יא רבי גוסי ושלוצי שגוסי ונחם מוסי זמירא ויאלמו ומרי ימי על ישראל ורבנים ותלמידיהם וכל תלמידי תלמידיהם וכל מאן דעסקן ברייתא די ועשו די די וכל בשר בשר יהי לו לכל שלום רב וכו' וחסד ורחמי וחיי אריכא ודורא אריכא וקנה מקדם לי שמיא ויעלה ואמרי ימי יהי שם רב ושמיא וחיים טוב ולנו וכל ישראל ואמרי ימי עושה שלום רב ורחמי ויעשה שלום ולנו וכל ישראל ואמרי ימי. שכוח בשם מגן שטערן מיר שטארק באדאנקן הרב הגאון רבי בערל טויבער פאר די געוואלדיגע ישועות, טאקע ברא כרעא דאבוה, זיין א זכות פאר די נשמה הרב הצדיק רבי עזריאל בן רבי אהרן זכרונו לצדיק וקדוש לברכה. רבותי געדענקט די דינער אין צוויי טעג ארום איז די גרויסע דינער פון עיגון שערי תורה, ס'איז נישט נאר א דינער וואס וועט זיין אזא גרויסע שמחת התורה, רבותי איר קענט נאך אריינלייגן א עד אין די דזשורנאל יעצט נאך היינט ביינאכט, ס'איז א שמחת התורה פון די גאנצע וועלט וואס גייט זיין פאר די upcoming year און פאר די פריערדיגע יאר, פון הונדערטער טויזענטער אידן די גאנצע וועלט לערנען שיעורי תורה און איר קענט האבן א חלק אין דעם, ברענגט נאך צען אידן יעדער איינער מיט מאכן posters מיט מאכן speakers אין די גאסן, קומט צום דינער יעדער וואס האט א קאר זאל צוקומען דא זיבען אזייגער נעמען נאך אפאר יודן צום דינער אין פלעטבוש. שכוח מעריב. תזכו למצוות. Yeah.